Koktisal oro samung sitra khlainairokni yago chopropjakha Ambasa Panchayat Somitini BJP ni candidate Uttom Debnath. Patimung yagulo kulai sak hamnogo twlangwi thangkha bono nokni bororok. Koksilsamungni yaksi, yaksi bodol CPIM ni phasing. Patimungo saimankha koktisal horo bodolni kuthumlaimungrok paiwi nogo kiphilwi tongmani jorao samung sitra khlainairokni yago chopropjakha Ambasa Panchayat Somitini BJP ni candidate Uttom Debnath. Kulani Basudeb Para ganao thangwi soikha hinkeno khorokbwrwi khorokba samung sitra khlainairok bono lama kasui chopropkha hwnwi. Tabuk kulai hangkor sak hamnogo sak naijagwi tongmani koktwma. Abo haikheno patimungno twi bujaknai Ambasani BJP candidate Uttom Debnath sakha, samung pai nogo kiphilwi tongphuruno ri kholobwi lama kwcharo bachakha khoroksa hwnwi. Aphuruno bini bike bathak rwkha, bike bathakmani logi logino bono bokhorogo bukha hwnwi. Kharnani chaitok phano kharwi manliya hwnwi bo sakha. Aphuruno samung sitra khlainairok bono bodol khe kuthumwi butok khlaikha hwnwi. Haiphano borokni yakni yogwi kharwi thangphano it pathor bai khitarjakha hwnwi. Abo bai belai kheno sago dukhu mankha hwnwi. আসলে এই মুহূর্তে আমার বাসা নাই কিচ্ছু। ঠিক কী ঘটলো? 9টা, 9:45টার দিকে আমি নালিছড়া থেকে একটা প্রোগ্রাম থেকে আইলাম। আসার পরে হঠাৎ করে ঠিক অন্ধকার, কারেন্ট নাই। এই সময়ে মাথায় গামছা বাঁধা একটা লোক সামনে দাঁড়াইছে। তো যথারীতি আমি বাইকের স্পিড কমাইছি। বাইকটা থামার সাথে সাথেই আমারে বিশালভাবে একটা আঘাত করলো মাথার মধ্যে। হেলমেট আছে। পিছন দিক দিয়ে? না, সামনের দিক দিয়ে। আঘাত করার সঙ্গে সঙ্গে আমি বাইক ছেড়ে দিছি। সঙ্গে সঙ্গে পেছন দিক থেকে আমার ধারণা হয়তো আরও তিন চারজন থাকবে, তারা হয়তো আর দেখছি না। পেছন থেকে আঘাত করা শুরু করছে। বাইক ছেড়ে পালাইবার সময় আমার শার্টে ধরে লেগেছে, আমার শার্ট পেছন দিক ছিঁড়ে গেছে। তো দৌড় দেওয়ার সঙ্গে সঙ্গে ইট, আদলা ইট দিয়ে পেছনে মারছে, আমার কোমরের মেরুদণ্ডের সাইডে প্রচণ্ড আঘাত লাগছে। যার পরে আমি ছড়ার মধ্যে আমি পড়ে গেছি। খুব ঝোপঝাড় আসলে এর ভিতরে ছড়ায় ছড়ায় আমি প্রায় 100-150 মিটার ভিতরে পেছন দিক দিয়ে গেছিলাম। Mobile switch off করে প্রায় 5 মিনিট লুকাই আছে। তারা মুখে কোনো শব্দ করছে না। আমার কাছে মনে হয়েছে পুরা প্ল্যান ওয়াইজ ঘটনাটা করছে, কিন্তু কোলাই অঞ্চলের ভিতরে আমার শত্রু এমন কেউ নাই। কে করলো আমি অবাক, আমি আসলে জানতে পারতেছি না। Bikhobh misil kaisa khaikha, aini jaga khaimani karon wngkha Ambasani ontorgoto chini Uttor Nalichhara je ponchayat, je ponchayat choli tongo tabuk, amni songbo saimano. Abono rugoi miya horo chini je Ambasa 47 Ambasa mondolni sadharon sompadok Srijukto Uttom Debnath, bo field o poribesh naina bagwi phaimani, naimani phaimani pore jokhon tei kiphil phuru je CPM ni je sontrasbadi CPM kisu atotayi rok je Uttor Nalichhara je dui prothom je bridge, o bridge kana thangwi yakno bono akromon khaikha. Akromon emon bhabe khaikha, bo saichung bike chalok thangmani bono goda bai mang bokhorogo rikha, helmet kwrwi khe bini bokhorok ekkebare chera chera wng thangkha bo. Er pore it bai mang bini bisma bo rikha, tabuk Dhalai District Hospital o bo admit wngjak. Kunu rokom bo rokha khaiya khano, khalaiya khano bachikha. Police no inform da rikha? Police no inform rikha, police je sontrasbadi CPM ni birudde chwng kaisa mamla bo khaikha, abono police aingoto bhabe todonto khai tongo. Chini andolon khaima karon kha borok je CPM 25ta bosor je sorkar chalok kha borok, obono, obo da bong rajniti. Jogoinno rajniti, ekkebare durniti mane durniti. Ei sob dhoroner rajniti chwng khaina na thangya chwng abo. Chwng prothom shanti sompriti twi yakono borok joto nomination dagi khaikha. Kebo kuno kisa objection rina kwrwi, sara Tripura record Ambasa hai shantipurno jaga kwrwi. Ei bisingo borok ei jaga sontrasbadi pahari Bangali ebong partigoto danga srishti khaina bagwi miya horo kaisa prothom suruat khai rikha. Abono chwng khub ninda khaio ebong borokno chwng asa khaimaya je 25 bochor ni ekjon ekta dol, tana 25 bochor je rajniti khai khaina tana ekta tana dol, borok sabo obhigota tongo, kintu eibabe je jogoinno rajniti khaimani sadharon BJP 5 bochor, 6 bochor running, ei olpo boyos BJP je BJP bai je ei sontrasbadi khub lachima sinja kok, khub nindaniya kok. Abono chwng mani naimaya, obono chwng susto chwng bichar naio, jodi chini susto bichar nai khe chini BJP andolon choli thanai. Paithago patimungno twi jolimungni rally khlaimani yagulo kok sanani thangwi kebengnai bodol CPIM ni phaising kok silsamung rwkha BJP Jonojati Morchani khoroksa adong. Ambasani simi Biplobni kokthum, Chini Khorang.